Beth yw'r gwahaniaeth rhwng y Senedd a Llywodraeth Cymru? Meddyliwch amdano fel hyn. Y Senedd, neu Senedd Cymru, yw lle mae penderfyniadau'n cael eu trafod neu deddfau'n cael eu gwneud. Mae'n cynnwys aelodau etholedig neu ASI sy'n cynrychioli pobl ar draws Cymru. Eu gwaith nhw yw cwestiynu, herio a chadw llygad ar yr hyn mae Llywodraeth Cymru yn ei wneud. Llywodraeth Cymru, ar y llaw arall, yw'r sefydliad sy'n rhedeg pethau o ddydd i ddydd. Mae'n cael ei arwain gan Prif Weinidog Cymru, sy'n arwain Llywodraeth Cymru. Maen nhw'n ateb cwestiynau yn y Senedd, yn gosod polisïau ac yn cynrychioli Cymru mewn meysydd swyddogol. Mae'r Prif Weinidog yn penodi ysgrifenyddion cabinet a gweinidogion a mae pob un ohonynt yn gofalu am feysydd penodol fel iechyd, addysg a trafnidiaeth. Maen nhw'n destun gwaith craffu gan y Senedd ac mae ganddyn nhw llawer o gyfrifoldeb. Felly, mae Llywodraeth Cymru yn rhoi rheolau ar waith ac mae'r Senedd yn gwirio'r rheolau mwyn dwyn i gyfrif. Felly, pan rydych chi'n clywed y Senedd a Llywodraeth Cymru, cofiwch, mae un yn dadlau a gwneud deddfau a mae'r llall yn ei cyflawni. Daliwch ati am ran 7, sut i basio cyfraith yng Nghymru.